Neach na cathrach, a bhritheamhan 's a dhaoine uaisle. Gun teagamh, tha sinne den làn bheachd gu bheil e nas fheàrr do leanabh a bhith air a thogail air an dùthaich na sa bhaile mhòr, agus nach ann agam fhìn agus mo dheagh charaid Iain Murdo a tha fios. Bu chaomh leinne brìgh na h-argamaid seo a mhìneachadh. Gu sònraichte, feumaidh sinn a bhith mothachail gu bheil am moladh seo a' dèiligeadh ri leanabh, agus chan eil na h-aon fheumalachdan aig leanabh agus inbhich. Cuideachd, chan ann air an dùthaich a-mhàin air a' Ghàidhealtachd a tha sinn a' bruidhinn, chan eil dùthchail a' ciallachadh iomallach. Chuala sinn a-raoir am feallsanachd air cùlaibh rangachadh de dh'fheum Maslow agus cùmhnant sgrìobhte de chòraichean cloinne nan Dùthchannan Aonaichte, agus bu mhath leinne beagan leudachadh a dhèanamh air na prìomh fheumalachdan deatamach a th' aig leanabh. Dearbhaidh sinne mar an àrainneachd air an dùthaich gan coileanadh nas fheàrr na am baile mòr. Feumalachdan na bodhaig a tha a' toirt a-steach slàinte. Tha àrainneachd na dùthcha tur nas fallaine dhar corp agus dhar n-inntinn. Tha an èadhar cho fìor ghlan a bharrachd air èadhar thruaillte a' bhaile mhòir. Rinn Comhairle Baile Ghlaschu sgrùdadh air glainead an èadhair a' dèanamh coimeas eadar teis-meadhan a' bhaile agus iomall na sgìre. Choimhead iad air eileamaidean beag a tha nan cron do ar sgamhain, agus aig a' cheann thall tha lùghdachadh de 50% de na gasaichean seo air an tuath. Tha fiù 's am Mòrn tur nas glaine. Tha mo bhràthair, nach eil ach 23, air a bhith ann an Glaschu o chionn sia bliadhna, agus a rèir tuilleadh rannsachaidh, chan eil dùil gum bi e beò ann an Glaschu gum bi e ach 54. Bròinean bochd, tha e air tòiseachadh an t-seachdain seo fhèin air midlife crisis. Nise, 's ann tha na dòighean tomhais againne a rèir àireamhan sluaigh. Tha sgrùdadh mionaideach a rinn Comhairle Siorrachd Leicester, a tha a' gabhail a-steach baile mòr Leicester agus na sgìrean dùthchail mun cuairt, a' foillseachadh gu bheil na sgìrean dùthchail 16% nas sàbhailte. Air an tuath, tha eucoirean leithid a bhith a' briseadh a-steach do thaighean agus a' goid chàraichean air crìonadh anns na còig bliadhna a dh'fhalbh. Chan eil iad seo air lùghdachadh anns a' bhaile mhòr, agus tha eucoirean uabhasach eile mar fòirneart agus drugaichean a' fàs. Tha a h-uile eucoir seo a' bualadh air an òigridh. Tha cosgaisean àrachais airson ar dachaigh agus ar carbaidean gu mòr nas àirde sa bhaile mhòr na tha iad air an dùthaich. Bho fharsaingeachd A gu F, tha an ìre as miosa F aig bailtean mòra Lunnainn agus Manchester, an coimeas rin ìre A aig àiteachan dùthchail, mar eisimpleir taobh a-muigh Siorrachd Obar Dheathain agus nar n-eileanan. Dh'fhoillsich Oifis na Riaghaltas cuideachd àireamhan a tha a' dearbhadh gu bheil 5% sa bhaile mhòr a' fulang eucoirean fòirneart an taca ri nas lugha na 3% air an dùthaich. Nach eil sin fhèin na dhearbhadh gu bheil sgìrean air an tuath tòrr nas sàbhailte do chloinne? 'S cinnteach nach eil càil ann a tha cho cudromach ri sàbhailteachd na cloinne. Dè mu dheidhinn foghlam a tha cho bunaiteach do leanabh? Chaidh Iain Murdo agus mi fhìn ar n-oideachadh ann an sgoiltean beaga, far an d' fhuair sinn foghlam farsaing domhainn agus ceangal daingeann dlùth ri tuigse agus co-fhaireachdainnean ar coimhearsnachd, toiseach tòiseachaidh uabhasach làidir do leanabh sam bith. Tha sgoiltean ann an sgìre dhùthchail a' soirbheachadh nas fheàrr ann an deuchainnean. Tha figearan Ùghdarras Teisteanas na h-Alba ag innse dhuinn gu bheil an fheadhainn a tha a' faighinn trì no barrachd teisteanas aig an àrd-ìre nas àirde ann an sgoiltean dùthchail na ann am bailtean mòra. 80% airson nan sgoiltean dùthchail agus 61% airson sgoiltean nam bailtean. Tha mo phàrantan-sa den bheachd gun robh iad air leth fortanach an comas a bh' aca an dachaigh a dhèanamh ann an Leòdhas. Nis, a chàirdean, feumaidh mi aideachadh an seo gur e Sgitheanach a th' ann am m' athair, agus chan ann tric a mholas Sgitheanach Leòdhas. Ach ged a bha iadsan den bheachd sin, 's e mise a fhuair a' bhuannachd bhon àrach seo nach atharraichinn airson òr no airgead. As t-samhradh, 's mi air mo dhòigh seachdain an Fhèis Cheilteach san taigh againn a' cur thairis le balaich a' bhaile mhòir. Thàinig caraidean mo bhràthar a Leòdhas gus seachdain a chur seachad a' riagail nam beann 's nam monaidhean, a' dol a-mach a dh'iasgach airson a' chiad uair, agus bha cothrom aca a dhol a shnàmh anns a' mhuir ghlan neo-thruaillte ri taobh na tràghad mìn-gheal. Tha iad fhathast a' bruidhinn air a' chùis, agus dh'aidich iad fhèin gum b' fheàrr leothasan gum biodh iad air an togail ann an àrainneachd agus saorsa sgaipte mar seo. Rudan a bha cho nàdarrach dhuinne, bha e na iongantas dhaibhsan. càirdeas blàth eadar nàbaidhean agus cho sàbhailte 's a bha e a bhith a' siubhal astar fada air am baidhsagalan 's a' ghaoth gan nuadhachadh, gu h-àraidh às dèidh oidhche anmoch cuirm ciùil an fhèis. Chan urrainn dhut luach a chur air an ìre de shaorsa seo. Cò leanabh nach iarradh a bhith air a thogail air an dùthaich air falbh bho ghleadhraich, ùpraid, othail, cabhag agus truailleadh agus dorsan glaiste a' bhaile mhòir? Fhuair mise an cothrom agus rinn mi deagh fheum dheth, thug e dhomh saorsa agus meas air nàdar àlainn mun cuairt orra. Nach cuala sibh an cathraiche a bh' againn a-raoir, gaisgeach mòr nam meadhanan, Coinneach Mòr, ag aideachadh gun robh fios aig a h-uile duine gu bheil e nas fheàrr do leanabh a bhith air a thogail air an dùthaich na sa bhaile mhòr? 'S mura h-eil fhios aigesan, chan eil aig duine. Tapadh leibh.